Үтүө күнүнэн күндү сахам дьоно! Дьокуускай куоракка Антонина Гаврильевна уонна Николай Константинович Чирээйэптэр ааттарын дьоһуннук сүгэр Дьокуускай куорат национальнай гимназиятын иһинэн Олох үөрэҕэ этнопедагогика киинэ баар. Бу киин иһинэн көлүөнэ лабораторията олус үчүгэйдик, ситимнээхтик, дириҥник киэҥник үлэлиир оҕолору, ыччаттары кытары. Биһиги бүгүн көлүөнэ лабораториябытыгар Саха сиригэр биллэр общественнай, политическай деятель, Педагогическай наука кандидата, Элиэнэ очуостарын наукаҕа солбуйар директора Виктор Петрович Ноговицын ыалдьыттыыр. Биһиги өссө Виктор Петровиһы бу олоҕор саамай улахан суолталаах үлэтин кэмин 1992 тыһыынча сылларга ыччат, спорт, туризм министринэн үлэлээбит министр быһыытынан билэбит. Үтүө күнүнэн, Виктор Петрович. Үтүө күнүнэн. Онтон бүгүҥҥү көрсүһүүбүт биһиэнэ бэрт сонун, сэргэх уонна ылан көрдөххө, ырытан, истэн баран ылан көрдөххө, сахаҕа олус дириҥ суолталаах, нууччалыы эттэххэ, стратегическай көрүүлээх кэпсэтии буолуоҕа. Онтукпут сээркээн сэһэн научнай, образовательнай киин диэн. Бу Сээркээн Сэһэн диэн аат тугуй, киин диэн хайдах тэриллэр эбитий, онтон бу ааҕааччыларбытыгар уонна Сахабыт сирин бар дьонугар, төрөппүттэргэ, үөрэх эйгэтин тиһигэр үлэлиир бары үлэһиттэргэ бу туһунан кылгастык билиһиннэриэххэ эрэ, Виктор Петрович. Сэркээн сэһэн диэн оҕону модьуйан буолбакка умсугутан, уһуйар, үөрэтэр, такайар иитээччини ааттыыллар. Былыр-былыргаттан холобур үчүгүйдүк кэпсиир-ипсиир киһини, киһи интэриэһиргээн истэр киһитин мин санаабар оҕо иитиитигэр улаханнык туһаналлар эбит дии саныыбын. Ону бу Элиэнэ чуостара биһиги ытык сирбит Бу 504 мөлүйүөн сылынараа өттүгэр аан бастакы уҥуохтаах тыыннаах харамайдар үөскээбит сирдэрэ. Инньэ гынан биһиги ол, ол суолтатын арыйаннар, биһиги иннибитин үлэлээбит дьоннор ЮНЕСКО таһымыгар таһаарбыттар. Ол Кембрий диэн ааттарар. Онно дьүүй концепция оҥордубут. Бу Лена очуостара инникитин хайдах хайдыйыт диэн, тоҕо диэтэххэ, аан дойдуга өй-санаа уларыйыта сүрдээх түргэн буолла уонна туризм наһаа күүскэ хайдыах баҕалаах быһыылаах. Аны буола илиҥҥи дойдулары кытта биһи сыһыаммыт сүрдээх үчүгэй буолла. Онно хаамай элбэх холобур дьон эргэ олорор буолла илиҥҥи дойдулартан. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу концепция хоруйбуппутугар биһиги халайааччыбыт Семенов Аркадий Анатольевич айылҕа Россия айылҕата министерствотыгар тиийэн бу концепцияны көрдөрбүт, кэпсээбит. Ону буолан айылҕа министерствота бу маннык харыстанар сирдэргэ маннык концепция суох, онон тарҕатыахпыт, көмөлөһүөхпүт, үлэлэһиэхпит диэннэр этэннэр, биһи холобур билигин эрэх тураханын аһыйдабыт. Ол иһин буола манна бу холобур Министерство природных ресурсов, экологии и Российской Федерации диэн бу кини эгиидэтинэн Ленский столбы биһиэнэ бу уонна буоллаҕына бу целевой фонд будущего поколения диэн биһиги ити кэлэр көлүөнэ ыччаттарга аналлаах туох фонда көмөтүнэн бу оҥоһуллуохтаах диэн былааннаахпыт. Аны буоллаҕына бу туохпут диэти билигин эппитим туризм хайдыыта холобур. Урут муора, күн уонна пляж улаханнык сыаналанар буоллахтарына билигин дьон-сэргэ үөрэнэннэр, билиилэрэ кэҥээн бу маннык эрэ сынньалаҥҥа наадыйбаттар билигин. Билигин буоллаҕына билии кинилэргэ наада. Аны буоллаҕына айылҕа Ол инти аан дойдуга билигин били харысханар сирдэр сүрдээҕин ыаналаналлар уонна онно сылдьаһатыыллар. Уонна буолаана быһынньала, айылҕа хынньалар, осанан балыһынньа. Ол инди биһи хонно хөп түбэһиннэр эмит бу концепция хуруйдубут. Оны концепция ата буолаана нучалытын этиим оттон реализация научно-познавательного потенциала Национального парка Ленских столбов диэн. Онно бу дьэ бу биһиги туохха олоҕурабытый бу концепцияны хуруйарбытыгар аан бастатан туран Волков Геннадий Никандрович диэн этнопедагогикаҕа биир бастыҥ киһибит. Бу учууталлар үксүлэрэ билэллэр. Ол кини үлэлэригэр олоҕурдубут. Онно кини буолаана маны туох диэн традицияны аан бастаан туруорар. Традиция баар буоллаҕына туох барыта баар буолар диэн, бииртэн үөрэх даҕаны, культура даҕаны, духовность даҕаны. Онтон бу традиция суох буоллаҕына, холобур, нет, без личности нет народа как исторической личности. Бу наһаа улахан күүстээх тыл. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу те маннык инникитигэр өссө быһаарыылара кэлиэхтэрэ, туох да үрдээх элбэх биллиилээх көрүүлээх дьоннору туһанныбыт, кинилэр этиилэрин, кинилэр кинигэлэрин тэн ыллыбыт. Онон мен санааҕар бу Волков эппитэ, холобур, киһи бэйэтин төрүттэрин умнар буоллаҕына эбэтэр уларыйар санаатын уларытар иҥниир буоллаҕына холобур ити билигин маргинал диэн тыл баар. Ол буоллаҕына били туох мунан хаалар. Мунан хаалан баран буоллаҕына үтүктүүгэ баран хаалар. Биһи наһаа билигин элбэхтик үтүктүү олоробут. Үөрэхпит үтүктүү, иитиибит үтүктүү, үлэбит эмиэ үтүктүү. Айылҕабытыгар сыһыаммыт эмиэ үтүктүү балаһын буолан хаалла. Ол иһин бу үтүктүү наһаа мин санаабар ханнык баҕарар норуокка хоромньулаах буолуон сөп. Ону былыр биһиги өбүгэлэрбит бу Кривошапкин Андрей Иванович оло урууна тылын тылыттан тылбаастаан эмиэ бу туох традиция туһунан бу этиилэрдээх. Ону холобур бу маны интеллигентный баар тыл баар бу. Распространяя наследие избранных, будешь владеть вратами мира диэн. Бу тылы була мин туох диэн өйдүүбүн холобур. Биһиги итэҕэлбит мин араас итэҕэли ин үөрэтэ сатаатым ону маны. Ол гынан баран биһи итэҕэлбит эрэ холобур. Бу тоҕуону сылтан ыла, ыччатыгар төлөйүөхпүттэн ыла итини билэ-көрө сатаатым. Ол билэ-көрө сатаабытым була биһи итэҕэлбит киһи тоҕус таһымҥа тиийэ хайдыытыгар дылы туох суол иис арыйар эбит. Атын итэҕэллэргэ буолан дьэ холобур туох диэн туох кулут буолуохтааххын диэн таҥараҕа эбэтэр таҥара таҥараттан көрдөһүү кырдьыахтааххын диэн биһиэттэрэ хаһан да көрдөспөттөр биһиэттэрэ куруук махтаналлар эрэ олохтору баарыгар үлэлэрэ баарыгар бу маннык оҕолоохторугар сиэннэрдээхтэригэр махтаналлар онон буола мин санаабар бу биһиги өбүгэлэрбит бу уруунаҕа суруйан хаалларбыттара холобур киһи олоҕун инники дьылҕатын охсунан барытын төрүттүүр уонна ситимниир быһыылаах дии саныыбын. Дэрэ Виктор Петрович мин ыйытыым эрэ ди биир ыйытыылаахпын ти бу көрө олороммун сээркээн сэһэни кэпсииргин истэ олороммун духуобунас духуобунас эбит дии бу барыта духуобунас буоллаҕа дии ону дьэ эн санааҕар Духуобунас диэн тугуй? Дьон буоллаҕына эйиин мин онтон билбитим ыраатта, ол иһин эмиэ бастатан туран бөлүһүөк быһыытынан мэлдьэтэбин, элбэхтик үөрэтэҕин, сирдиигин, такайаҕын, онно махтанабын, онно ти бэйэҕиттэн истиэхпин баҕарабын. Эн тус санааҕар духуобунас диэн тугуй? Туох духовность диэн тылы биһиттэн Михаил Ефимович ыйыппыта. Үлэлиир ырыттахпына, администрация үлэлиир ырыттахпына. Ону мин билбэт буоллаҕым дии. Ону хайдар этэ маннык оннук буолуо, маннык буолуо эҥин диэн курдук мээнэ эттим. Ол кыма билбэппин диэн билинним. Ону эттэ, эн билигин буолаана бу нууччалар церковтара үөскээбит сиргэр бараҥҥын бил диэтэ. Инньэ гынан икки буоламмыт биһи бардыбыт. Загорскайынан, Владимирынан, Суздалынан, Геленджикка тиийэ барартыбыт. Онно баран били таҥара таҥара мин студеннык сылдьан кыттан тириһиргиир этим онно куруук онно сылдьар этим билэ-көрө сатыыр этим духовность диэн чистота души диэн эбит чистота души души ол аата сырдык ырасана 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 сырдык ырахана диэн ону буоллаҕына туох наһаа интэриэһиргээтим били холобур Загорскайга били туохтара үҥэр сүктэр сирдэрэ буоллаҕына төгүрүк да буолбатах Көнө да буолбатах, квадрат да буолбатах. Уһатын ньолбуһах уһук баҕайы маннык эҥин сирдэр эбит. Оны болсаны дебили туох таҥара үлэһиттэриттэн үчүгэй баҕа дьоннор бааллар. Ыраас ба харахтаах, сырдык ба харахтаах эмээхиттэр, эҥин оҕонньоттор бааллар. Олары кытта кэпсэтэбин. Тоҕо бу эһиги үҥэр сүктэр сиргит границата араас туохтааҕый границалааҕый уһутун треугольник да курдук эми ханнык эрэ туора эмиэ төгүрүктээх иннээх. Ону буолан этэллэр былыр били 998 сыллаахха гректэр холобур православиены бэлэх нууччаларга бэлэхтээбиттэригэр освящение Руси диэн хаҕаламмыт. Ону те ол дьоннор механавар осынан били көрөр киһи көрбөтүн көрөр, киһи истибэтин истэр дьоннор быһылаах диһаныыбын. Олор ол кинилэр этэллэр. Это космостан түһэр сырдык сардаҥаларынан туталлар эбит границатын. Уонна онно сыаркап туталлар эбит. Олоруллар да мээнэ үрдүк сиргэ ханна эрэ тутан кээспэттэр эбит. Именно ол космическай хардаҥалар түһэриддэригэр. Аны буоллаана ол космическай хардаҥалар түһэриддэригэр сирдэригэр ол сыаркаптарын олбуордаан тутан барандар туох дииллэр эбит. Элбэх иин ырытыннарбат эбит, ырытыннарбаттар эбит. Сырдык ыраас санаалаах дьоннор кэлэллэрин, осанан светское общество кэлэрин ситиһэллэр эбит. Уонна буоллаҕына ити Европа дойдуларын халайааччылара кэлэннэр онно. Ону бу туох диэн баар? Гостевой дом диэн баар, трапезная диэн баар. Ону мин ыйытар буолаам, бу туох дьиэлэрэ эҥин диэн. Онно була ол халайааччылар кэлэн ыраахтааҕылар дуу, туох короллар дуу, туохтар кэлэннэр ол гостевойга сыталлар эбит уонна озарение ылаллар эбит. Ол сырдык сардаҥалартан озарение ылаллар эбит. Онтон Великая Русь саҕаламмыт өйдөбүлэ. Ол дьэ ол дьэ били биһиэхэ душа диэн кут буоллаҕа. Ол аата сырдык куттаах киһи. Сырдык куттаах дьоннор кэлэннэр норуоттарын туһугар кыһаллар буоллахтарына кинилэргэ үчүгэй били проблемаларын быһаарар санаа киирэр эбит. Ону өйдөөн бараннар церковка тахсаннар тыл этэллэр эбит. Дьэ бу махтанабыт эйиэхэ улуу дойдуга кэлэммит бу кыһалҕабытын өйдөөтүбүт диэн. Оннук аны була манна бу бу туох бу туохха булан бу бу Сибиир уонна Севергэ холобур туох диэн хуруйбуттар эт уонна сыллардаах ааспыт үөс уонна сыллардыгар Лондонскай кулук буоллаана туох диэн хуруйар Сибииргэ уонна Севергэ буоллаана 5 миллион киһи кэлэн олоруо диэбиттэр. Ол аата буоллаана сир баайа били бүтэн уопсайынан туох сиртэн хостонор баай ол бараас ууга тиийэр улахан мөлтөөһөн барар эбит. Онно буоллаана бу биһиги били границабыт сабыылаах буолан онно былыр былыргаттан бу холобур Россия хире уота сырдык ыраһаналаах буолан уонна элбэх сардаҥа түһэр буолан ити ытык кэрэһирдэр диэн биһиэхэ бааллар дии. Ити биһиэттэрэ билдьигинэн конечно үс территориябыт үс гыммыттан биирэ оннук харыстанар дойдулар сирдэр. Ол кэмэ буолан тоҕо итинник быһаарыллыбыта просто били хөбүлүү көрбүт сирдэрин ааттаатылаабыттар быһыылаах. Дьиҥинэн былыргын ол холобур ити нууччалар курдук ол сардаҥалар түһэр сирдэрин эрэ ааттаабатахтар буолуохтаах дии саныыбын. Инньэ гынан буоллаҕына бу дьэ ол кинилэр суруйалларынан Лондонскай кулууп суруйарынан Бүлүүгэ 1 миллион киһи олорор буолуо диэн. Осаны хаха иһигэр туох да дьахалла элбэх киһи олорор буолар эбит. Инньэ гынан буоллаҕына биһиги билигин ол үөрэххэ улаханнык охтуохтаахпыт дии саныыбын. Ол иһин буоллаҕына бу концепцияҕа маннык сээркээн сэһэнниэн киллэрдибит. Бу Харари Юваль Ной диэн киһи. Бу биотехнология информационнай технологиялары кытта ситимнээн үлэ миэстэтэ суох буола диэн. Наһаа элбэх конкуренция үөскиир. Олор бу Сибииргэ уонна туохха 5 миллион киһи олорор буолар буоллаҕына, чахчы үлэ миэстэтэ улаҕайах буолар. Аны ол бу компьютердар, ол бу араас холобур ити киһини холбуйар тэриллэр эҥин элбэх буолуохтара буоллаҕа дии. Ол иһин биһи үөрэххэ хайаан да охтуохтаахпыт дии саныыбын. Бу буоллаҕына Харар Юваль Ной ааспыты уонна кэлэр кэми үөрэтиинэн дьарыктанар. Ону «Сапиенс. Краткая история человечества» диэн кинигэтэ 60 омук тылынан тылбаастанан 27 мөлүйүөн экземплярга тиийбит. Оннук бу популярнай киһи холобур. Аан дойдуга биллэр киһи. Кинини үөрэтэллэр. Бу Фельштейн Давид Иосифович диэн бу Россия киһитэ Москва олорбута. Билигин туох бу туох диир. Былыр быланы сүүстүү сыл, холор биир киһи өйдөөбүтэ сүүсчэкэ сыл үйэннэн барар быллаа дии. Билигин быланы олох кыччаан кыччаан холор бу 5-6 сылынан холобур киһи билиитэ уларыйан иһэр. Ол аата сайдыы диэн. Мин санаабар сайдыы диэн буоллаҕына киһи бу өйдөөбүтэ, ылыммыта, холобур сырдык ыраан санааҕа тиийиитэ чугаһаан иһэр. Диэн. Инньэ буолла мин ыйытабын да. Туох диэн үөрэх систиэмэтигэр киирдибит дии. Үөрэх систиэмэтигэр киирдибит. Оччотугар буоллаҕына оҕону үөрэтии программата ити этэрин курдук кини уларыйыахтаах диэн. Уонна периодичноһа хас сыл 5-6 сыл буола 5-6 сыл буола буола билииҥ уларыйан иһэр. Хайдан иһэр. Билииҥ дириҥээн иһэр. Ол аата били программа. Ол аата программа уларыйан иһиэхтээх. Ону буоллаҕына мин Михайлович биһиги Финляндияҕа ыыта сылдьыбыта. Бити эксперимент ыыппыппыт Үөһээ Бүлүүгэ, Ньурбаҕа уонна Тааттаҕа. Ол учууталлары уонна директор, оскуола директордарын илдьэн Финляндияҕа тахса сылдьыбыта. Михайлович ыыта сылдьыбыта. Бараҥын билсиҥ диэн үөрэх систематын. Онно буоллаҕына туох предметтэр школалара. Онно буоллаҕына универсальная школа диэн. Ону интернет киирбититтэн туохтар финнэр туохтаабыттар эбит, ылыммыттар универсальная школалары. Ол универсальная школа диэн буоллаҕына туох эбит. Бу хас да предмети холбоон бараннар уопсай туох педагогическай принциптэргэр олоҕураллар эбит. Уонна буоллаҕына оҕо билиитигэр бэйэтин оҕо бэйэтэ булан-талан үөрэтэн билэ сатыырын программатын оҥорбуттар. Бэйэтэ билэр. Бэйэтэ интернеттэн. Тоҕо диэтэххэ буолааны этэр ол министри кытта көрүстүбүт. Ол үөрэх министрин кытта. Оны буолааны туох Михайлович Совет Федерации үлэлиир буоллар. Инньэ гынан Министерство иностранных дел нөҥүө биһиги программабытын барытын оҥотторон ыытта. Инньэ гынан ханна ол бу били энергетика үөрэтэр сиргэ, институттарга, университеттарга, министерствоҕа барыта биһи программа барыта оҥоһуллан тиийдэҕэ дии. Ону массыынаннаах дьаммыт түөрт дойдуну барытын кэрийдибит. Аны бөх элбэх сириҥни барытын көрдүбүт. Онно ол министр буолан этэр, 80 сыллаахха буоллаҕына туох интернет киирбит, инньэ киирбитигэр буоллаҕына оҕолору уонна учууталлар икки ардыларыгар конфликт үөскээбит. Учуутал предметин кэпсиир, оҕо буоллаҕына уонна учууталыҥ оттон куруук интернеккэ олорбот буолла оҕо курдук. Оҕоҥ буола интернеккэ күнү-түүнү быһа олорор, инньэ гынан буола учууталын аахайбат буолбут. Ити пытар проблема. Ол учуутал манны кэпсээбитин это не так, в интернете не то. Это давно, это прошедшее диэн. Ол истибэт буолбуттар. Инньэ гынан конфликт үөскээбитигэр буоллаҕына финнэрин токуйдаан бараннар туох диэбиттэр. Универсальная школаны учуутал учууталы билиммэт буоллаҕына бу киһи вообще мээнэ баран хаалар. Ол иһин буолла учуутал хайаан да контроллуохтаах диэн ол программаны толорбут оҕону өптө кини учуутал контролунан сыаналыахтаах. Инньэ гынан учуутал үрдээн хаалбыт. Итини өссө этэҕин контрол ити миэхэ ити хаамай билигин проблема тиритэр быһалаах Биһиэхэ суох ол. Биһи били уруккулуу предметтэбитин үөрэтэ олоробут, инньэ гынан альдахай баҕайы кыһалҕа элбэх оскуолаларга. Ону балааны ол туохха биһи уончабыт, ону балааны универсальная школаҕа киирдибит. Туохха предметтер школаларга киирдибит. То олор тураннар дьаарал уроктан ара диэннэр кэпсэтии-псэтии бөҕө биһиги дорооболуу бөҕө буолулар. Универсальная школа киирбиппит космическай хараабыл курдук. Туох баара барыта компьютер, туох баара барыта ол бараас доскалар эҥиннэр. Өп, уонна биир да оҕо биһигини холобур биһиги кэлбиппитигэр наадыйбатылар. Биһи киирэн көрдүбүт эрэ уонна учуутал кэпсиирин иһиттибит. Онон бүттэ. Бары үлэлии олороллор, оҕолор. Оны ити дальше манна дьоннор этиилэрэ бааллар. Бу Көппен диэн киһи баар. Владимир Петрович диэн 1946 сыллаах төрүөх, 1909 сыллаах бу дойдуттан барбыт киһи. Бэйэтэ буола ньиэмэс төрүттээх географ, метеоролог, климатолог, ботаник уонна философия доктора. Бу киһи буоллаҕына бу туох алта тугу тэрийбит зонаны. Олор бу биһиги зона бастакы миэстэҕэ диэн. Бу не бу манна неблагоприятный диэн. Очень неблагоприятная зона диэн бу. Оттон иккис, үһүс, төрдүс, бэһис. Бу тымныыттан. Били олорорго холобур сылаас буолбатах, тымныы резкий континентальный климат буоллаҕа дии. Инньэ гынан буоллаҕына биһиги ол иһин буолан биһиги өбүгэлэрбит туохтууллар эбит холобур саас сайын уонна күһүн үлэлииллэр эбит. Кыһын буллаана дьиэлэрин тылааһын хааччыйаллар, кэпсэтэллэр, ипсэтэллэр, оҕолорун кытта үлэлииллэр, олороллор, үтө олоҥхолууллар эҥин чугусан. Ол барыта буоллаана били туох айыннарыы эбит. Оттон биһи буоллаана аныгы кэмҥэ бу көппөн эппитин билиммэххэбит, сентябрь бастакы күнүттэн үөрэтэбит. Уонна кыһын ахсынньыга, тохсунньуга оннооҕор эһэ утуйар кэмигэр биһи оҕолору экзаменниибит. Утуйа сылдьар оҕону экзаменниибит. Этиһиинэ барыта утуйа сылдьар. Ол иһин ол биһи туохпут эксперимеммит ол Тааттаҕа Үөһээ Бүлүүгэ уонна Ньурбаҕа ыыппыт концепция туохпут эксперимеммит былаана атырдьах ыйтан үөрэтэбит. Ахсынньыга, тохсунньуга оҕону полностью сынньатабыт уонна ыһыаҕынан түмүктүүбүт. Били ситэрэммит. Ону учууталлар этэллэр. Бу наһаа үчүгэй эбит. Биһиги буоллаана ыам ыйыгар олох эстэн быстан нэһиилэ үөрэҕи бүтэрэр этибит диэн. Билин бу үөрэ көтө бүтэрэбит диэн. Аны ахсынньыга буоллаҕына айылҕа айылҕата суох хайдах үөрэх буолуой? Үөрэх суох буоллаҕа дии. Ол иһин буолан учууталлар төрөппүттэр этэллэр мунньахха. Бу наһаа да үчүгэй эбит. Оҕолорбут олох симик баҕайы аһыллыбат, олох тугу да тугу да ручканна маны кумааҕы уруһуйдуу уруһуйдуу галочкалар туруора туруора суоттуур оҕолор айылҕаҕа тахсаннар турааҕы чыычааҕы оту маһы ааҕаннар олох аһыллан хаалаллар дии. Инньэ гынан холобур ити Үөһээ Бүлүүгэ наһаа үчүгэйдик үлэлээбиттэр Үөһээ Бүлүүлэр. Онно буоллаҕына төрдүс кылаас кэнниттэн бэһис кылааска вокально-инструментальный ансамбльлары тэрийбиттэрэ. Ону миигин ыҥырдылар, бара ырыттым. Туох да аһары үчүгэй олох чахчы дьиҥнээх вокально-инструментальный ансамбль оонньуурун оонньоотулар. Оннук, оннук айар дьоҕур айдар эбит, айылҕаттан. Онтон буоллаҕына бу туох диэн? Мин ыйытыктаахпын. Дьэрэ? Аха, ити туох туһунан айылҕа уларыйыытын игин туһунан биһиги киирэн эрэбит. Онно барыта баар эбит дии бу кииҥҥэ. Ону буоллаҕына ити мембрана диэн ити тугу эппитий кини? Бу туох диэн ити бу бу ким Брюс Липтон эппит. Бу манна мембрана диэтэр ДНК ити несколько спираль көмөлөһөр буолбатах диэн. Холобур эн итиини тымныыны ханан чувствуйдугуный? Тириигинэн чувствуйдугун. Ол клетка эмиэ хас хаттыктаах. Мас эмиэ субалаах тас. Туох баар барыта таһыгар баар субатыттан, тириититтэн, онтугатыттан тутуллар. Онтугаттан реакциялыыр. Итии болан ону билэр, тымныы болонон билэр. Ол бу ДНК клетката эпти, эмиэ оннук хаттыгастаах эбит. Онтугатынан быһаараллар эбит. Бу кини хайдах хайдах туохха реакциялыыра. Ол иһин болет. Ону болан бу кини кинетер главной действующей средой при этом может быть служить ритм природы. Де. Это Владивостока Глыбин диэн киһи олорор. Ритмология, ритмолог. Ол киһи холобур мин аспирантура диэн били суруйар кэмим кэллэ. Суруйа хатыыбын, суруйа хылайан халым. Ону боллаан арай туохха били Ленинскэй библиотекаҕа диэн биир киһи сүбэлээтэ Глыбин тугун үөрэт диэтэ. Үлэтин аахпытым буола барыта хас чааска алта чааска эн күүһүрэҕин, 9 чааска мөлтүүгүн, 11 чааска оннук бара турар. Төгүр суукканы. Инньэ гынаммын кини ол биир ритмыгар сөп түбэһиннэрэммин күҥҥэ иккитэ сүүрэбин. Алтаттан үлэлиибин, хуруйабын. Онтон 11 чааска сүүрэ барабын. Аны чаас 20 сүүрэбин. Ол саҕана мин отуппун ааһайдар буллаам. Инньэ гынан миэхэ сөп түбэһэр чаас 20. Ол аата чаас сүүрбэннэ сүүрэммин былаана тыыммынан били тыҥабынан молочнай кислотабын таһарабын. Сылайыы диэн молочнай кислота хааҥым элбээһинэ. Ону булан мин сүүрэммин тыыммынан аҕылааммын иҥнэм таһааран кэбиһэбин. Чаас сүүрбэттэн ордук үлэлээтэхпинэ үлэ буолан хаалар. Чаас 20-ҕэ тиийбэт курдук сүүрдэхпинэ сылаам тахсыбат. Онтон эмиэ үлэлээн киирэн барабын. Уонна 5 чааска эмиэ сүүрэ барабын. Оннук. Инньэ гынан буола мин холобур үлэлии чааспын сууккаҕа 16 чааска тиэртим. 16 чааска. Инньэ гынан үс ыйынан диссертацияны суруйан бүтэрэн көстүм. Материалым элбэх буоллаа дии. Онон бу бу Брюс Липтон буоллааны туһунан мин аҕыйах туга тиэмэтэ, ханааны тиэмэтэ. Бу киһи буоллааны «Связь разума, тела и духа» диэн кинигэлээх. Оны бэйэтэ буоллаана туох эбит туох Туохсан бөлүһүөк доктор, американец. Ньиэрбэ ситимин үөрэтэр учуонайдар үлэлэрин түмүгүн хомуйан, уопсайынан киһи хайдах хайдыахтааҕын бөлүһүөктүүр эбит. Ону буоллаҕына киниэхэ элбэх баай маннык интернекка лекциялары бааллар, кэпсээннэрэ, кэпсэтиилэрэ бааллар. Ону хайаан да мин санаабар учууталлар, төрөппүттэр, оҕолор, үрдүкү класс оҕолоро көрүөхтэрин наада буолуо. Ким киэнэ ити? Бу Брюс Лифтон диэн. Аны буоллаҕына бу киһи буоллаҕына туох диэн. Ол ньиэрбэ ни үөрэппит учуонайдар түмүк олохторун түмүгүнэн туох диэн сырдык ыраһана разум диэн. Ол буоллаҕына туохха олорорун быһаарар кинигэтигэр. Ону буолан этэр икки икки туохтаах эбит, олохтоох эбит бу сырдык ыраһана. Бастакы олоҕо буоллаҕына туох диэн подсознание диэн. Ол аата буоллаҕына эн өбүгэлэргиттэн, төрөппүттэргиттэн, осанан хааҥҥар баар туох информация. Ол буоллаҕына 95 бырыһыан ылар эбит эн олоххуттан. Хас биирдии киһи олоҕуттан 95 бырыһыана. Ол иһин буоллаҕына атын дьоннор, сорох дьоннор үөрэххэ олохтон наадыйыахтарын сөп, туохха да наадыймыахтарын сөп. Өбүгэлэрин ол хааннарыгар биэрбит генетическэй холобур ол кодтарынан олороллор эбит. Олороллор, үйэлэрин туохтуохтарын сөп. Оттон аны сознание диэн баар эбит. Ол сознание буоллаҕына хаҥа билбитиҥ, эн тугу билбитиҥ бу үөрэнэҥҥин, дьону кытта алтыһаҥҥын билбитиҥ баара буола биэс эрэ бырыһыан. Аны ол биэс бырыһыаныҥ буоллаҕына хатылаатаххына, сотору-сотору хатылаатаххына, онно били өйдөөтөххүнэ, ол туоххар подсознаниеҕар киирэн программа буолар эбит. Онон хайаан даҕаны элбэхтик үлэлиэххэ наада эбит. Бу Казначеев диэн киһи Владимир Петрович бу туохха олорбут киһи Красноярскайга академик, медицина академига. Бу киһи буолан синдром полярного напряжения кин лабораторият наһаа чөйдүүллээбит эбит. Синдром полярного напряжения диэн бу хоту дойдуга туох киһи олорон эрэн хылайар балаһыанньатын ону үөрэппит иҥнээбит. Уонна киһи бу тымныыга ыарахан условияҕа адаптациятын үөрэппит киһи. Онон туохтан хаачы үлэлэрдээх. Бу балаана эбит тухтара. Те бу нормативный бу документарга олоҕураммыт ол бу сүүрбэ сыллаахха бу наһаа үчүгэй кэнники кэмнэргэ наһаа үчүгэй ыйаахтар таҕыстылар. Биһи президеннэрбит, баһылыктарбыт, салайааччыларбыт тупсанан хайда эрэ бу уосанан айылҕаны кытта дьону ситимниир өйдөбүлгэ наһаа үчүгэйдик киирдилэр. Бу о стратегия развития арктической зоны Российской Федерации. 35 сылгаты. Онно болаан бу туох диэн уруллаһадьа. Билин эбии үөрэҕи хайыннары ханаада диэн. Аны бу биһиги баһылыкпыт 10 сыллаах хатааһарар. Эмиэ үөрэх хайдыытын туһунан. Ону болааны бу эбии үөрэҕинэн аҕа бырыһыаҥҥа тиэрдиэхтээхпит оҕолору хабыыбыт диэн. Мин анаабар туох таһары үчүгэй. Мин манна ыйытыктаахпын сөп. Бу бүтэһиккэ бу олох кырдьыгынан этиэххэ наада. Бу указ хайдаҕый? Туолар дуу, ханна киирдэ дуу, улуустарынан иин баҕар билэр буоллаххына диэн. Уох, итини бин бу үөрэх министерствота эҥин итини кэпсиирин эҥин үчүгэйдик билбэппин буолан баран, эбии үөрэххэ үлэ бара турар. Уонна хаҥалыы көрүү. Бу неформальный үөрэх диэн. Холобур, бу биһиги проекпыт неформальный үөрэх диэн. Ол ол була аан дойдуга үксүгэр бу мантан кэлин көстөн кейден бары хас хас бырыһыаны биһи ыларбыт Россия хас бырыһыаны ылар эҥинниирэ. Дьэ бу формальный үөрэх. Ити ровно эн ыйыппыт боппуруоһуҥ. Формальный үөрэх буоллаҕына бу олох түргэн ити биэсти алталыы сыл түргэнник хайдар. Ону буолааны кыайан хитиспэт эбит. Тоҕо диэтэххинэ буолан стандарка олоҕурар. Ол аата ортотугар ортоку ортоку билиигэ олоҕурар. Эбэтэр минимальный билиигэ олоҕурар. Ити үчүгэй ду куһаҕан ду диэн. Куһаҕан буолла. Холобур, үөрэххэ дьоҕурдаах оҕо кыайан тугу да кини билиитэ намтаан хаалар буолла. Эбэтэр буоллаҕына кини улахан тугу да туһаммат бу үөрэхтэн. Одаренный оҕо. Үөрэххэ дьоҕурдаах оҕо. Оттон бу буоллаҕына неформальный үөрэх буоллаҕына дьэ били оҕону кылаас таһыттан түөрт оҕону олорон тутан олороҥҥун эн хайдах бу олох чулуу оҕолору хайдар эрэ аахайбат курдук буолаҕын били кыаммаккын түгэммэккин эрэ ону үөрэтэ сатыыр учуутал Ол стандарт мэһэйдиир ону. Ото бу буоллаҕына дьэ Били туох эрэ туохха эрэ дьоҕурдаах оҕолору туспа дьаҥын үөрэтэҕим. Холобур, бу биһиэхэ Устье Буотамы, холобур, Буотама кытылыгар бу маннык үөрэх үөскээтэҕинэ, эбии үөрэх үөскээтэҕинэ, туспа идэһэ дьаҥын айылҕаҕа үөрэтэҕин. Баҕалаах, бу туохха эрэ дьоҕурдаах баҕалаах оҕолору. Аны буолан бу Дистерверк диэн киһи баар. Былыр бу киһи буоллаҕына туох олох былыргы киһи бу ааспыт үйэ ону буолан кини эппитэ банна наһаа үчүгэй бу холобур бу оҕону өптү баттаан били хаайан боччуйан буолбакка бэйэтин өрүкүтэн үөрэтиэххэ наада диэн оччоҕо түргэнник ылынар ону булан бу эн ыйыппытыҥ быһыйдар Бу холобур Стандартка олоҕурар бу холобур неформальный үөрэх, ол аата эбии үөрэх. Хайдыылаах дойдуларга 34 бырыһан уже киһи дьарыктанар. Оҕолор дьарыктаналлар, орто хаастаах дьоннор, хаастаах дьоннор. 34 бырыһаннара ити билиигэ чугаһааннары билиилэрин каҥатаарлары идэлэрин туох сайыннараннар оннук дьарыктаналлар. Бу 25-тэн 64 сааһыгар диэри дьарыктаналлар. Европаҕа буоллаҕына бу хаһый 17 бырыһыан. Россия бара уҕааҕа сэлэ бырыһыан. Так, бу боллана туох бу ити маарын эппит сознание. Бу морфология диэн морфология диэн болан эт-сиин боллаа диир. Ити туох диэн өйдөбүллээҕи быһааран хайах морфология. Бу осынан киһи олоҕун киһи олоҕун остуоруйатын бу өйдүүр дьоҕур быһаарар диэн. Киһи олоҕун остуоруйатын эн холобур оҕор дахыттан кырдьар хааскар диэри эн өйдүүр дьоҕуруҥ быһаарар хайдах олохтоох булуоҕуҥ өйдүүр дьоҕуруҥ мөлтөх буоллаҕына онно-манна түбэһэҥҥин дьэ буруйуҥ ороҥҥун эҥиннээҥҥин хаайыыга баран онно эбэтэр ханнык эрэ дьону кытта киһи олоҕор сөп түбэспэт олохтоох дьаһахтаах уоруйах талыыр дьону кытта сылдьыһаҥҥын оннук мөлтөөн хаалыаххын сөп. Ол иһин өйдүүр дьоҕуруҥ тутуллар диэн. Ону буоллаҕына завуалированное диэн. Ол аата киһи этигэр сиининэн сиининэн мэһэйдэтэн оннук создание. Ол хантан кэлэри өйдүүр дьоҕурун? Өйдүүр дьоҕуруҥ оттон ол үөрэххиттэн кэлэр уонна төрүттэргиттэн кэлэр. Төрүттү подсознание. Онтон бу сознаниеҥ буола билииҥ. Ол туохха билиигэр билиигэр билииҥ туохха биэс бырыһыаннаах билииҥ. Онтуҥ ол маннык алдьатыан сөп киһини. Бу балана лидердэр тустарынан. Маны бу Лидердэр тустарынан бу баланы Канада хоруйааччыта бэйэтэ буоллаҕына Шарма Робин диэн киһи буоллаҕына бэйэтэ туох Индияттан төрүттээх киһи. Бу киһи буоллаҕына туохтары үөрэппит. Бу хайдыбыт тэрилтэлэр, судаарыстыбалар президеннэрин олохторун, дьаһахтарын, кинилэр өйдөрүн-санааларын үөрэппит. Уонна кинигэ бөҕө таһаарбыт. Сөп? Ол кинигэтэ буоллаҕына 92 омук тылынан тылбаастанан тарҕаммыт. 92 омук тыл тылынан. Уонна буоллаҕына бу киһи тэрийбит тэрилтэтэ бэйэтэ буоллаҕына лидердэри бэлэмнииргэ бу ханнык эбит тэрилтэ үөскээтэҕинэ ол тэрилтэҕэ буоллаҕына кини тренер буолар эбит. Бу холобур рядовой ол дьоннор биһан дойду барта кини үөрэҕинэн олороллор эбит. Киһини лидердэри үөскэтэллэр, ол тэрилтэлэр. Мен холобур туора туора туризм тэрилтэн тэрийэр буоллахпына, онно миэхэ лидер надо. Оча мен буоланы бу Шарма Робин кинигэтин ааҕабын уонна кини билэмнээбит дьонун ыҥыраммын үөрэттэрэбин дьоммун. Онно дьэ чулуу аан дойду дьонноро тахсан кэлэллэр. Бу Голованов Виктор Петрович диэн киһи. Историк этти. Бу киһи буоллаана туох бэйэтэ педагог, уонна буоллаана туох бу барыта саморазвитие, самоопределение, самообразование, самореализация диэн хоруйар. Ол аата киһи бэйэтин бэйэтин бэйэтэ хайыннаран хит хайдыахтаах ситиһэ. Ким Сериков Владислав Владиславович диэн бу эмиэ член-корреспондент киһи туох да үрдээх билиилээх киһи бу киһи буоланы личность диэн өйдөбүл өйдөбүлү аан бастаан Россияҕа үөрэппит киһи. Онньакына кини эмиэ этэр бу культурно-смыслового опыта диэн. Ол аата буоллаҕына эн Бу эн өбүгэлэриҥ былыргыҥ онтуккуттан үөскүүр эбит барыта. Эн хайдах таһымҥа тахсыахтааҕын. Хөп? Бу холобур бу дьоннортон холобур мин этиэх этэ ыччаты кытта үлэлии сылдьаммын мин биир оскуола наһаа эҥээрэ көрбүтүм уонна сылдьыбытым. Разия Саваровна Лубина диэн аллараа Куранаахха оскуола баар этэ, гимназия. Онно кини директордиир этэ, алтуончалаах этэ ол хаҕына. Ону буолана кини холобур биһиэхэ оскуолаларга наар дьэ бары, бары 100% успеваема, 100% үөрэххэ киирии диэн де политика барар. Ол хаҕына барар этэ. Аны буола ону ситиһаатанна дьэ оҕону өрө тардан, өрө тардан, өрө тардан. Эти мин Соломонов Никита Гавриловы кытта эмиэ 9 сыл үлэлээтим. Ону оҕолору бөҕө кэлэллэр. Никита Гаврильевич били шаг будущее эгин лидер курдук көрөндөр киниэхэ дьэ кэпсииллэр-ипсииллэр. Ол сүүрбэччэ оҕо кэпсээбититтэн тугу уруйбутун, тугу оҥорбутун өйдүүр биир-икки оҕо буолар. Уонна аҕалар барыта төрөппүттэр, учууталлар көмөлөрүнэн, учуонайдар көмөлөрүнэн суруллубуттар. Ааҕан биэрэллэр. Ол кон боппуруос ыйыттаххына эппиэттиир киһи аҕыйах. Ону ол туох туох диэн холобур оҕо бэйэтин өйдүүр балаһыанньатын үөскэтиэххэ наада эбит оскуолаҕа Каким путем? Дьон оттон ол учуутал Сатабыл. Сатабыл булуо. Сатабыл. Учуутал. Учуутал сатабылыттан бу оҕо туохха дьоҕурдааҕый, кини ханнык предмеккэ ордугуй, тугу ордук үчүгэйдик баҕаран ис-иһиттэн үөрэтэрий эҥин диэн ону киниэхэ сөп түбэһэр программа оҥорон биэрэҕин эҥин. Оччоҕо онтон аһыллан киирэн барар буолла оҕо. Оттон ону билигин ити стандарт диэбиппит батта дии. Үөрэх наар стандартыгар биир халыпка олоробут. Ону ис айылгытынан, ис учуутал ис айылгытынан үлэлиир эйгэтэ биһиэхэ баар дуо диэммин ыйытыахпын баҕарабын. Тэриллэр дуо? Баар бөҕө буоллаҕа дии. Мин ити холобур ити Разия Сафаровна оскуолатын учууталларын барытын коллективный разумҥа тиэрдибит. Кини буоланы 100% успеваемостька охтубатах, 100% үөрэххэ киириигэ охтубатах. Кини буоллаҕына оҕо дьоҕурдарын бу педагогический коллектив бу математика үчүгэй булуохтаах, физика үчүгэйдик үөрэтэр оннук диэн арахсыы суох кинилэргэ. Барыта тэҥ. Биир үөрэҕи оҕолорго барытыгар иҥэрэ сатыыллар. Ол иһин Томскай политехнический университет бу аллараа Куранаах оскуолатыттан өптө. Чэ 12 дуу, 13 дуу оҕону өптө выпускниктары бу бүтэрэн эрэр оҕолору быһа экзамена оҕолаллар. Оннук ол оскуоланы өйдөөбүттэр хайдах үлэлиирин. Разум. Ону олох ити оччоҕуна уларыйан наада эбит диэммин, ити көрүү киириэн наада эбит күүскэ диэммин санаатым. Бу холобур ити ровно яны ыйыппытым бу кэллэ. Бу доктор Дойч диэн киһи ити этэритиннэ холобур кини буола туох диир медицина доктора Норман Дойч диэн киһи психиатр психоаналитик Канада киһитэ ол киһи буолааны пластичность мозга диэн кинигэтигэр маннык суруйар Холобур, эн төһөннөн биир боппуруоһу өйдүүгүн, толкуйдуу сатыыгын, ол бэйэҥ самостоятельно. Учуутал эппитинэн буолбатах. Бэйэҥ толкуйдуу үөрэтэ сатыыгын да, оччоннон бу мэйииҥ иһигэр синапстар үөскүүллэр. Бу холобур, бу отделыҥ, бу отделыҥ, бу отделыҥ элбэх буолла отделлара. Ол отделлар икки ардыларыгар туохтар ситимнэр үөскүүллэр. Ол ситимнэриҥ билии. Онтуоҥ булана сааҥ үйэҥ тухары хаалар. Ону кини бу этэр. Сөп? Бу этэр. Били мэйиҥ структурата уларыйар. Инньэ өйдөнөҕүн. Өйдөөбүккүн ол сознаниеҥ булар. Ото бу Черниговского Татьяна Владимировна диэн буланы бу эмиэ пластичность. Бу манна буоллаана били эмиэ оннук дьайыыр. Уонна була бу Татьяна Владимировна туох диир? Бу эмиэ член-корреспондент, доктор саастаах. Оны кини интернетке кини туохтары уроктара иҥин баал элбэхтэр, ону көрүөхтэрин наада. Бу була кини этэр туох диэн 21 сүйэ бу биһи аҥа өктөн дии. Бу 21 сүйэ мэйии мэйиини үөрэтэр үйэ буолуо диир. Биһи мэйиибит хайда үлэлиирин өссө билэ иликпит. Бу аҥа аҕалаабыт дьоннор эрэ. Аны Митя Каку диэн Каку диэн физик бар. Американец японец төрүттээх, ол кэмэн буоллаана кини Америкаҕа олорор. Уонна бу физик, уонна буоллаана бу кини ити нейрологтар үлэлэрин, физиологтар, психологтар үлэлэрин мунньан эмиэ кинигэ популяризатор науки диэн. Оны кини этэр бу 10 тыһыынча чаас практика киһини хайыннарар диир. Оны мин аҕам көрбүтүм буоллаана идэни ылан бараҥҥын өссө 10 сыл хас күн аайы субуота да баскыанньа даҕаны кэмигэр үстүү чаас бэйэҥ били идэҕин сайыннара сатыахтааххын, өйдүү сатыахтааххын, уларыта сатыахтааххын, туохха эрэ тиэрдэ сатыахтааххын. Онтуоҥ дьэ программа буолар. Билигин биһиэхэ сахаларга сахаларга буоллаҕына бу таһымҥа аан дойду лидердэрэ буолбут дьоннор спортсменнар эрэ. 105 киһи аан дойду күрэхтэһиитин, Европа күрэхтэһиитин, Азия күрэхтэһиитин кыайбыт дьоннордоох. Дьэ уонна Мария Кузьминична Гаврилова Америка университетин бочуоттаах доктора буолбута. Ирбэт тоҥу үөрэтэ. Аны буоллаҕына Томскай Арсен туох билигин бэйэтэ тэрийэн, тэрийэн, оҕолору тэрилтэ тэрийэн аан дойду таһымыгар үлэлиир. Уон атын киһибит суох мин билэрбинэн. Баҕар ким эрэ билбэтим буолуо. Ол гынан баран мин билэр дьоммуттан холобур ити дьон бааллар. Ол аата буоллаҕына биһиэхэ бу хайа маҕайа хайса предпринимательство буоллун, тутуу буоллун, иитии буоллун, үөрэх буоллун, сынньалаҥ буоллун, экология буоллун оннук дьоммут суохтар. Аан дойдуга бар. Бу биһиэхэ 5 мөлүйүөн киһи кэлээллэр олордоҕуна биһиги оннук дьоммут суохтар. Ол 5 мөлүйүөн дьоннор бары үрдүк таһымнаах, аан дойду таһымнаах дьоннор үксүлэрэ кэлиэхтэрэ. Ону кытта тэҥнэһэр кыахпыт суох билигин. Так, аны буоллаана бу туох? Биһиги итэҕэлбит. Дьэ, итэҕэлгэ киирдибит. Бу биһиги дьэ итэҕэлбит. Тутула хайдах буолар? Бу буоллаана биһиги итэҕэлбит буоллаана Тенгри диэн буоллаҕа дии, таҥара диэн. Ону буоллаана бу кипчаактар, татаардар, Алтай омуктара, турактар, сахалар, кумыктар, балкар карачаевецтара, монголлар, чуваштар итэҕэллэрэ. Онтон мин санаабар буоллаҕына бу хоту дойдуга кэлэн бараннар бу аатын биһи дьоммут уларыппыттар. Төрүттэрбит быһыылаах. Айыы диэн. Ай диэн. То есть хоту дойдуга маннык тыйыс айылҕалаах дойдуга тугу эмит айбатаххына хайдах даҕаны эн тыыннаах хаалар кыаҕыҥ Айдаххына эрэ. Ай. Айан. Ол иһин буолан бу үөһэ дойду диэн, орто дойду, аллараа дойду диэн. Холобур бии буолан аллараа дойду диэн абааһы да абааһы диибит. Мен бар ити сыыһа, тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына үөһэ дойду былааны сэниэни үөскэтэр. Күн уоту, күн уотуттан биһиэн иленэбит. Туох барыта күн уотуттан. Орто дойдуга буоллаҕына сыһыан, холобур, сырдык ыраас санаа элбиэн наада. Бэйэ-бэйэбитигэр сыһыаммыт эбитэ. Онтон аллараа дойду барыта барыта баай. Холобур, отонуттан, тэллэйиттэн, үчүгэй буоруттан аҕалаан көмүһүгэр, алмааһыгар тиийэ барыта баай. Онно буоллаҕына били туох үөскүүр эбит, киһи иҥсэтэ үөскүүр эбит. Онтукпут буоллаҕына дьэ манна бу кэллэ. Бу ким Эйнштейн эппит. Туох баар киһи олоҕо барыта энергия диэн. Туох бар айылҕа барыта энергия. Ол энергиян күнтэн тахсар. Күн биэрэр. Ону буолааны бу хахалар буолааны холобур бу кут сүр диэн өйдөбүллэр. Дьэрэ. Bir душа диэн диби. Бияны бу кут диэн. Кут. Кут диэн. Душа. Ол буолааны мин научнай статьялаахпын, ону буолааны туоха чуваштар, то международный журналга. Онно чуваштар биир сыл үөрэтэн бараннар тутаһыппыттара, онтон бэчээттээбиттэрэ. Кут диэн уот диэн. Мен холобур ити былыргы үөрэхтээхтэри уонна буоллаҕына ким Блаватская кинигэтин игин ааҕан бараммын ол илиҥҥи дойдулары үөрэтэн баран философияларын үөрэтэн баран кут диэн уот эбит. Ол күнтэн күн күн уота киирэн эниэ буолар. Ол холобур ол уот эрэ холобур ити Иерусалим уота бар дии. Киһитин сиэбэт уот. Ити маханаабар ити кут быһылаах. Оны кинилэр ити таһаараллар. Оны дьэ хылаайа тарҕатаатыллар, өйдөтөллөр. Киһи сиэбэт холобур. Ол буоллаҕына эн хылааскын биэрэр. 36 хылай алта дьэһэтэй хылааскын. Уон атын схие хуох. Уу даҕаны биэрбэт, сир да биэрбэт, уот эрэ биэрэр. Уот. Онтон дьэ бу дьарыктыгын эккин-сииҥин дьарыктааҥҥын Сүр. Эккин-сииҥин дьарыктааҥҥын сүргүн улаатыннараҕын. Сүр. Сүр буолан ити аура диэн өйдөбүл буолуон сөп. Ол били уотуҥ суоһа. Ону буолан ити мин туох били көрбөтү көрөр тибэти истэр дьоннортон ыйыталаспытым 12 метреттен 24 метрге диэри. Ылаллар. 12 метреттен 24 метрге диэри эн суоһуҥ барар. Сүрүҥ. Ол дьарыктааҥҥын буоллаана диэкки сииҥҥин дьарыктааҥҥын сүргүн күүһүрдэҕин. Ол боотурдары иитэллэр былыр. Онтон була бу сүр күүһүрдэҕинэ дьэ олоҕуҥ барытын эн эн төһө даҕаны айылҕаттан күүстээх буол, холобур эн төһө да айылҕаттан өйдөөх буол, сүрүҥ мөлтөх буоллаҕына тугу да иһитиспэххин олоххор. Ола дух. Ол сүрү күүһүрдүү хантан кэлэрий? Ол дьэ сүрү сүүһүрдүү эккиттэн-сииҥҥиттэн үлэлээн-хамнаан онтуон күүһүрэн иһэр. Сүрүҥ. Эт-сиин. Оһох эмиэ күүрэҕин. Өйдөһүүттэн күүһүрэҕин. Дьарыктаныыттан күүһүрэҕин. Барыта итэҕэлгэ хайыра болот. Ол итэҕэлгэ. Итэҕэлгэ. Аны буолла сырдык ыраһана бу. Сырдык ыраһана. Ол били бу хокуону барытын үөскэтэр. Сырдык ыраһана. Куһаҕан санаалаах киһи, хараҥа санаалаах киһи туох холор биһиэтэбит дии туох диэн. Аллараа дойдуга бааһа барыта аллараа дойду. Оо, аллараа дойдуга бааһа буолбатах. Хас биирдии киһи куһаҕан даһана бар, үчүгэй даһана бар. Хас биирдии киһиэхэ. Ол кини холобур ханнык холобур ити биһиги тугу эрэ сыыһа эттэхпитинэ алҕас саҥардахпытына игин хаҥас санныбытынан хиллиибит дии. Ону мин биирдэ истэн турар хаҥас санныгынан уҥа анныгар үтүө санааҥ олорор хаҥас анныгар куһаҕан санааҥ олорор ол иһин ону хиллиигин вот ити норуот туга буолла дии билиниитэ инньэ бу ийэ кут холобур буор кут салгын кут Бу барыта холобур киһи орто дойдуттан бардаҕына ийэ кута оҕолоругар хаалар, буор кута сиргэ барар, салгын кута буолана ырайга көтөр. Ити үөрэх быһыытынан кут-сүрү кытары ситимнээх тут. Бу кут-сүр үөрэҕэ. Кут-сүр үөрэҕэ. Бу илиҥҥи дойдулар бу дух тело разум диэн ити философиялара. Оны биһиги эмиэ идиэһидэ. Онтон мин ити быһа түһэн ыйытыым эрэ оҕоҕо холобура үөрэх систиэмэтигэр оскуолаларга кут-сүр үөрэҕэ хайдах интеграцияланан киириэхтээҕий кини? Ото билигин ити биһиги итэҕэлбитигэр туох били сөргүтэ сатыһыйдабыт. Инньэ гынан буолаана наһаа элбэх туохтар бааллар. Хайда эрэ били өйдөөбүт тугу өйдөөбүттэрин хайда өйдөөбүттэринэн кэпсиир дьоннор бааллар. Дигинэн буолан мин санаабар өтө чөкөтүйүн иһиэ мин билэр учууталым баар холобур Өктөмҥө. Ол киһиэхэ буоллаҕына биир дьэ маннык туох итэҕэли билэбин диэр киһи тиийэн этэр буоллаҕа дии. Оҕолоргун кытта көрүһүннэр мини хака итэҕэлин кэпсиэм диир. Ону Петр Савич этэр эн бастаан миэхэ кэпсээ диир. Ону кэпсээбит Ону кэпсээбитин наһаа үчүгэй учуутал хайда баннык. Ону этэр хуох мин пока туттунан эрим эн өйдөбүлүҥ наһаа маннык туох ситимэ хуох курдук диир. Инньэ гынан оҕолорго көрүһүннэрбэт. Холобур, мен анаабар оннук сыыһа-халты өйдөбүл, сыыһа-халты кэпсээн-ипсээн наһаа элбэх. Ити хайдах киириэхтээҕий? Ити туохха буолан холобур манна ким ким МГУ ректора кэлэ сылдьыбыта, Михаил Ильич ыҥыра сылдьыбыта. Ол ыҥыра сылдьыбытыгар туохха Малая академия наук били тиэн лекция аахта. Ол аахпытыгар буоллаҕына туох наукаҕа сыыһа өйдөбүл тыһыынчалыы сыл турар эбит. Ол ошибки науки диэн лекция аахпыта. Ону ол тыһыынча сыл Сымыйа үөрэх, сыыһа үөрэх тыһыынча ылыбы үлэлиир эбит. Тоҕусанан ону көннөрөр, көннөрөр, били хайдыы баран истэҕин аайы көнөн иһэр эбит. Онон ити туох Программантан бу була дьэ туох. Бу орто дойдубут, холобур үөрэхпит дьэ бу иитиибит бу кэллэ. Маны балана туох диэн, бу уһуйуу. Бу балана били туох норуотун традицияларын традицияларыгар традицияларын уһуйаҕын. Онтон булана бу бу оҕо дьоҕурун холобур ис дьоҕурун ону үөрэтиинэн быһаараҕын. Ону просвещение диэн тыл ордук барар. Обучение диэн бу тыл манна барар, просвещение диэн тыл манна барар. Онтон критерий оценки способностей бу такайыы, бу идэни бас билир. Ону балаана холобур бу бу ийэ иһигэр сылдьыаҕыттан бу хас 0,3 да? 0,9 ыйга диэри. 9 ыйга диэри. 9 ыйга диэри. Дьонно хайдах буолар эбитий диэн, олор мен ити хасыһан-хасыһан туохтартан холобур киһи ийэтин иһигэр үөскүүрүн холобур дьэ туох үөрэттибит биһиги. Онно туох диэн Ийэ оҕо этин-сиинин, мэйиитин, ньиэрбэтин ситимин таҥар. Сөп таҥар, иһигэр илдьэ сылдьан. Ол иһин буоллаҕына кини таҥараҕа тэҥнээх, оҕо таҥарата ийэ. Аҕа буолбатах. Аҕа таҥара диэбиттэр. Ох, ох, ох. Оҕо ийэтин иһигэр бэһис нэдиэлэтигэр ньиэрбэтин ситимэ таҥыллан киирэн барар. Бэһис нэдиэлэттэн. Онтон сэттис нэдиэлэттэн мэйиитин таҥыллыы таһаҕаланар. Мэйиитэ. Онтон сүрэҕэ түөрт камераланар сэттис нэдиэлэтигэр. Улаат улахан киһи сүрэҕин бала тугун тутар. Ахсыс нэдиэлэттэн киһиэхэ майгынныыр буолар. Оҕо киһиэхэ майгынныыр буолар ахсыс нэдиэлэтигэр. Аны 15 нэдиэлэтигэр уол оҕоҕо тестостерон үөскээн киирэн барар. Эр киһи буоларга. Ийэтин иһигэр ыйдан 15 нэдиэлэттэн онтуга үөскүүр эбит. Гормон. Алтыс ыйыттан, ол аата сүүрбэ алтыс нэдиэлэҕэ оҕо ийэтин уонна чугас аймахтарын куоластарын билэр буолар. Музыканы, ырыалары, таптал тыллары сөбүлээн истэр буолар. Биһи буоллаҕына, били этиһэр, охсуһар буоллаххына, мөккүһэр, хайыыр буоллаххына, оҕоҥ онтугун ол мөлтөөх хаалар. Инньэ буоллаҕына, бу хайаан даҕаны били туох туох ити сахалыы хаҥарарыҥ иҥниириҥ барыта онтугун ол түргэнник көбүтэр эбит. Эн оҕо мэйиитэ хайдарын. Ону Япония учуонайа бар. Ямасиро Юишира диэн Япония учуонайа баар. Ол чинчийэн До трех лет. Оҕо сэттэ ыйыгар мэйиитэ алтыон бырыһыана иһитэр эбит. Сэттэ ыйыгар. Ийэтин иһигэр ыйдан. Оҕо мэйиитэ алтыон бырыһыана иһитэр. Инньэ гынан сэттэ ыйдаах оҕо тыыннаах хаалар, төрөөтөҕүнэ даҕаны. 39 ыйыгар сэттэ бырыһыана иһитэр мэйиитэ. Аны буоллаҕына үс сааһыгар оҕо мэйиитэ аҕа бырыһыана иһитэр. Ол аата мин учууталбын, педагогпун диир дьоҥҥо бары оҕо сүүрбэри бырыһан хаалар. Төрөппүттэригэр, аймахтарыгар иҥин. Ол аата буоллаҕына сахалыы билэн сахалыы ыҥырыахтаахпыт, сахалыы кэпсэтиэхтээхпит эҥин дииллэр дии. Оҕо ийэтин иһигэр сыттаҕына сахалыы кэпсэттэххинэ ол онтуган иҥэн хаалар. Кэнники кэнники төһө да сахалыы Оттон билигин нууччалыы хаҥара сылдьар кыра оҕолор ол аата дьонноро истэригэр нууччалыы хаҥарбыттар диэн буолар. Оннук оннук болор. Оннук буоларыгар Оҕо хаан ол ийэтин хааныттан аһыыр буоллаҕа. Оннук эбит аха. Иннигэн ол хааныҥ буоллаҕына букуллан хаалар. Биһи дьэ эйгэтэ суох дьыссаакка барда ол иһин нууччалыы саҥарар диэбитти. Ото ол эмиэ кыра чааһа баар. Ол кыра ону ону буола туох эбит. Кыра чааһа. Биэс сааһыгар оҕо туохтуур билигин өссөтөн ийэм Биэс сааһыгар буоллаҕына оҕо мэйиитэ интеллект интеллега хайдар. Ол кэмигэр омуктуу тылы үөрэтиэххэ сөп. Биэс биэһиттэн, биэс сааһыттан. Аны сахалар оҕолору өйдүүр үгэстэригэр барыта баар. Уу кыһыл оҕо диэн ааттыыллар. Кыһыл оҕо диэн киһи ньилбэгэр көтөххө олорор оҕону эһээкэй дииллэр. Бэйэтэ, бэйэтэ олорор оҕону байах дииллэр. Үнэр оҕону баччыр дииллэр. Хаамар, онтон сүүрэр диэн. Түөрт-биэс саастаах оҕолор олдьу хаас, бэдик диэн, биэстээх бэдик диэн, мэниктиил киһи тылын истибэт эҥин. Онтуҥ дьэ ол сүрүн күүһүрэр кэмэ эбит. Ону эн буойар, хааччахтыыр, мөҕөр этэр буоллаххына, ол сүрү мөлтөөн хаалар. Ол иһин төһө кыалларынан кинини кытта күргүйдээбэххэ, кыыһырбакка, таһыйбакка өйдөтөн кэпсэтиэхтээх. Биэстээх оҕону кытта. Кини сүрүн алдьаппат курдук. Онтон булан дьэ сүүрэн-көтөн алта хаастаах обургуоҕа диэн улахан да буолбатах, кыра да буолбатах диэн холобур быһаараллар эбит. Маны просто обургу оҕоро дииллэр. Ити 5-6 сааһа туох да үрдэх били туга хайдар. Ону маны көрөрө, бэлиэтии көрөрө игин элбиир болар. Онтон хэттэ 9 саастаах элик диэн. Ол аата этэ-хиинэ эрчимирэр кэмэ. Эмиэ сүр Инньэ гынан ити ол 9 саастаахтар барҕа хаас диэн ааттыыллар эбит. Аны оланын били барҕа хаастаах болан көрөрө-истэрэ эҥин уже киһитийэм киирэн барар. Инньэ гынан боланы бу барҕа 9 саастаах оҕо аат таҥа биэрэллэр эбит былыр. Бу кини хайдах туох туруктааҕый, хайдах туттарый, хаптарый, хайдах саҥарарый, иҥэрий, иҥэрий тугу сөбүлүүр, тугу онтон көрөннөр аатын биэрэллэр эбит. Ол аата була киниэхэ сааһын үйэтин тухары иҥэн хаалар. Сахалыы. Тоҕустан 12 сааһыгар диэри улдьаа хаас диэн. Тугу да улахаҥҥа уурбат буолар оҕо. Оны түргэн түргэн буолар. Ити кэмҥэ холобур сороҕор урдус диэн ааттыыллар эбит. Куһаҕаны да оҥоруон сөптөөх диэн. Ону дьэ кэтиин маныыһы диэҥҥэ холобур мин уолум эмиэ уолум буоллаана ити сааһыгар мэник буолар. Мен ону маны мэниктиир, ону маны куһаҕаны оҥорор. Ону буолан ийэтэ дьэмэх дэмэх буолар. Ону мен хаҥарбаппын. Хаҥарбаппын уонна буоллаана дьэ кини миигин истэр кэмин күүтэбин. Онтуга холобур 2 суукка буолуон сөп, нэдиэлэ буолуон сөп. Окама мин өйдүү сылдьабын. Уонна буоллаҕына биирдэмит ол балыктыы дуу, ханна дуу ойуурга иҥин бардахпытына, дьиккиэрэн буоллахпытына, мииттэн атын кин истэр киитэ мэниктиир кыаҕа суох буоллаа дии. Оччоҕо дьэтэбин, эн оннук гыммытыҥ диибин, онтуҥ сыыһа диибин. Ону өйдүүр, сразу өйдүүр ол. О сразу үрдүгэр түһэн мөҕөн этэн киирэн бардаххына өһүргэнэр. 92 саастааҕын оҕоҥ өһүргэнэн баран сааһын үйэн тухары ол өһүргэммитин тута сылдьар. Ити оскуолаҕа, оскуолаҕа мин оскуолалары кэрийэр буоллаҕым дии. Ону иһин балай да элбэх 90% 98% дуу барыта дьахталлар үлэлииллэр. Оны били уолаттар борбуйдарын көтөҕөл кэмнэригэр дьахтар учуутал истибэт буолаллар. Тоҕо диэтэр кыыһы кыайан, кини кыыһы батыһыннаран, ойох ылан, оҕо төрөтөн ыал буолуохтаах, ыал баһылыга буолуохтаах буоллаҕа дии. Онтуката ол киирэр хааныгар. Инньэ гынан кини буоллаҕына били дьахтар учууталы истибэт буолар, учууталын, конечно, өһүргэнэр буолла онтон. Инньэ гынан дьэ буруйдуур, сэмэлиир, педсоветка көрөр. Инньэ оннук учууталлар элбэхтэр элбэхтэр этэ. Ол мин туох да диэн этэр кыаҕым учуутала хайдах диэн этиэхпин олорбут. Ол кэман итини учуутал бэйэтэ өйдүөн наада. Аны министрдии дьама буланы Егор Петрович Жирков били министрдиир кэмигэр Михаил Ишкин этии киллэрэ сырыттым. Бу педагогическай институкка квота тоҥоруохайын. Барыта тоҕо кыргыттар учууталлыахтаахтар диэн. Биэм бырыан оскуолабыларбыт уолаттар диим. Ону буола, оо, дьэ Виктор Петрович бу киһи быраабын быһар суолга турбуккун диэннэр мөҕүү этии бөҕө. Дигинэн буланы эр киһи төһөннөн элбэх даҕаны биэм бырыган батыгар киһилэр уох буолла оскуолаҕа. Онон буола дьэ бу бу бар. Олор бу маны бартын үксүн эттибит бытта бу. Маны эттибит бу. Бу буоллаҕына дьэ олоҕуҥ тутула. Билиҥҥи олох тутула. Онно предпринимательство, тутуу, оҥорон таһаарыы, иитии, үөрэтии, бу экология уонна бу били Марина эппиппит курдук били сынньалаҥ уонна үлэ тугун аттаран туруоруу. Онтон наһаа улахан киһи олоҕо тутуллар. Холобур, ахсынньыга, тохсунньуга оҕолору күргүйдүү-күргүйдүү билии биэрэ сатыыр буоллаххына, бу хайдах да ол билиитин ылыммат кыайан. Онон Тонну биһи кыайан уларыйар кыахтаахпыт тонну. Мин анаабар депутаттардаахпыт, министерстволаахпыт, аҕа баһылыктаахпыт, правительстволаахпыт. Мин анаабар хоту регионнары кытта туруорсаннар үөрэх тугун уларытыы этилэр. Биһи атырдьах ыйын бастакы күнүттэн үөрэтэбит, айылҕа үөрэтэрбит. Ону кинилэр билэллэр да, билиҥҥэ таһымҥа билэллэр да. Ото биһи эксперимент ыытан бараммыт үөрэх министерствота киирэ сылдьыбыппыт. Аны буолланы оҕолор доруобуйаларын игин Кэпсээммитин туохха туохха киирэ сылдьыбыппыт туохха били Министерство здравоохранения онно киирэ сылдьыбыппыт. Онтукпут буоллаҕына улаханнык аахайбатахтара. Аны буолан мин биир туох да үрдээх интэриэһинэй баҕайы туох манан дааннайдар бааллар. Бу көрөрө 2006 сыллаахха ити бу тымныыга үөрэтэр, өптө кыһын үөрэтэр содула. 2000 сыллаахха Россия диспансеризация ыыппыттар, ыыппыттара. Ахайригар кенен бу этэбин. Оны Михаил Ефимович булан учууталлар мунньахтарыгар этэн турар. 2006 сыллаахха. Бу ол диспансеризациянан 95 сыла хетте дьэһэтэй бырыһыан оҕо хабыллыбыт. Республика оҕолоро. Кыра оҕолор. Биһан алта бырыһыан биир дьэһэтэй доруобуйаларыгар сыһалаах халтылаах эбиттэр. Бу оҕолортон. Өлөнүү кулуһугар 95 сылай түөрт дьэһэтэй бырыһыан сыһалаах халтылаах. Аллайыахаҕа 88 бырыһыан түөрт дьэһэтэй, Намҥа 80 бырыһыан үс дьэһэтэй бырыһыан, Уус Майаҕа 81 сылай алта дьэһэтэй бырыһыан, Орто Халымаҕа 81 бырыһыан, Томпоҕо 74 5 бырыһыан, Мэҥэ Хаҥаласка 71 бырыһыан, Дьокуускайга 67 бырыһыан оҕолор сыыһалаахтар халтылаахтар. Ону боҕо улаатар кэмигэр өпти этэ-сиинин күүһүнэн, ити сүрүн күүһүнэн көннөрүнэ сатыыр. Инньэ гына хита хайдыбакка халар. Этэһиинэ да иһитэ айдыбат, мэйиитин да хайдыыта эмиэ мөлтүүр. Ол иһин биһиги иинэҕэспит. Иинэҕэс оҕо наһаа элбэх биһиэхэ. Ити били бу тымныыга тоҥмук хаппыт, сыыһа-халты сылдьыбыт, бу отук ахсынньыга, тохсунньуга 30 градус тымныы таһырдьа эбитэ. Ону буолана дьиэһигэр 20, чэ 25 градус, чэ болсу 5 градус. Арахсыылаахха оҕону этте аста оҕону, аҕыс аста оҕону ойутан турарабыт. Оҕо уһуктаат да туга ыаҕай. Аһабак уонна буолан дьэ салааскаҕа олордум оскуолаҕа Мин итиннэ отой сөбүлэһэбин Виктор Петрович уонна үөрэх систиэмэтигэр биһиги все ж таки республикабыт была туһунан оригинальнай компоненнаахпыт диэн национальнай туохтаах бэйэбит концепциялаахпыт диэн онон хайдах баҕарар оргуйдук уларытан чаһыытын ритмигэр сөп түбэһиннэрин киллэриэх. Ол оҕо холобур биэһэн разницаны тулуйар оскуолаҕа тиийэ дылы күөмэйгэ иһин биир хаан элгейдер. Бэйэбин хайыы олоробун. Оҕобун бэйэм биһиги ыал буоллахпыт дии. Онно эмиэ ити ровно сарсыарда сэттэ чааска утуйар оронун үрдүтүгэр олорон таҕыннараҕын булла. Оннук оннук. Үлэҕэр ыксыыгын барыаххын наада, тоҕуска баар буолуоххун наада, детсад стандарт аҕыска аҕалыаххын наада. Аны детсад уонна оскуола гин барыта ситим уларыйан наада эбит. Конечно. Аны булан Таня, иһитэрэ туох, ол оҕо кыыс оҕо особенно те тымныйан ыалдьар. Ол тымныйбыта хөтөллөн бүттэ да ыарыта ааста диибит. Ох, ыарыта ааспат. Ити ыарыы барат иһигэр бара турар. Олох олох доруобай буолбат. Ону сотору-сотору ыалдьар оҕо, холобур, ити оскуолаларга эмиэ статистиканы ааҕар этим мин куруук. Ону 70 бырыһыан оҕолор хроническай ыарыылаахтар. Оскуола оҕолоро. Аны буола кыргыттар сотору-сотору күөмэй ыарыытынан ити тымныйыы тымныйыы ыарыытынан ыалдьар буолахтар төрөбөт буолаллар. Төрөбөттөр. Ол иһин буолай билигин төһөлөөх элбэх ол бу араас ньыманнан төрүү сатыыллар, оҕолону сатыыллар. Өп Бу оскуола систематын айылҕаҕа хөп түбэһиннэрэн үлэлэтэр балаһыанньаттан тутуллар ити барыта. Ити надо. Аны бу туох бу туохпутугар кэллибит дии. Ити аллараа дойдубутугар. Ол булан бу иҥсэ ордугургас уонна абааһы көрүү диэн. Ол били хас биирдии киһиэхэ баара холобур дьэ дуоһунаска тигистиҥ, тугу эрэ балаһыанньалаах буоллуҥ, эбэтэр ханнык эрэ туохха үчүгэй үптээх хаччылаах сиргэ тигистиҥ, дьэ ону туһана сатыыгын. Ол була иҥсэ, холобур, иҥсэ бу киһи тупсан хаалар атын дьон дойдулартан. Мин те Скандинавия дойдуларыгар массыынаны эҥин баатын кэрийдим. Уонна бу Окинава Япония остров арыытын туһунан хаста да передача көрдүм. Бу дьоннор буолана бэйэ-бэйэлэрин ыалларыттан, чугас ыалларыттан, биир дэриэбинэлэриттэн олох Тупса сатаабаттар эбит. Ити хоту дойду окуона. Хоту дойдуга эн кимтэн эрэ ордук дьиэлээх, ордук таҥастаах аптаах, ордук бриллианнаах, ордук киэргэллээх буолуохтаах. Ордук массыыналаах буолуохтаах. Бэйэ-бэйэлэрин харыстаһаннар олороллор эбит дьоннор. Ол сырдык ыраана. Биһиэхэ буола дьэ байымсыйыы, оннук маннык, ону таһынан өссө уоруу, откат, оннук бөҕө. Ол бу көрөр бу холобур киһи дьон туһугар олорор киһи маннык бу үөһэ тахсар, бэйэтин туһугар олорор киһи бу туохха били толукка тиийэр. Толукка кара диэн. Анан туоҥ буолааны бу бу туох иитииттэн уонна үөрэтииттэн тутулуктаах. Онтон холобур бу иитииҥ үөрэтииҥ мөлтөөтөҕүнэ мөлтөөтөҕүнэ хараһанаан улаатан киирэн барар. Иитииҥ үөрэтииҥ үчүгэй буолааны бөттө кыччаатаҕына сырдык ыраһанаан улаатан киирэн барар. Дьэ бу туох диэн киһи Эриксон диэн бу туох да үрдээх эмиэ билиилээх-көрүүлээх киһи киһи хайдах өйө-санаата хайдан иһэрин ону бу туохтарынан стадияларынан ааттатылаан аҕыс стадияны үөрэппит. Бу Черниговская маарын били истибиппит, ону буолан кинилэр үчүгэйдик билиэххитин, көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, утуйуоххут иннинэ үөрэтиҥ диэн, уонна утуйуҥ диэн. Тоҕо диэтэххинэ эн өйдөөбүтүҥ кэтэххэ бастаан киирэр, онтон буоллаҕына бу утуйа сыттаххына сүүһүҥ отделларыгар кэлэр. Ол иһин буолан эн билииҥ өссө дириҥиир. Ол иһин дьэ бу проекпыт маннык. Бу буоланы ымыы диэн, ити ымыы диэн клёс диэн игин диэн араас баҕайы учуонайдар хайдары атын атыннык суруйаллар эбит. Бу ымыы буоланы дьол чыычааҕа диэн. Ол иһин буола итинник хуруктаах. Бу биһи буоланы бу маннык бу сорукка бу персонифицированный диэн тыл наһаа наадалаах тыл. Ол аата хас биирдии оҕоҕо биһиги өйүгэр-санаатыгар ис кыаҕар тиийиэхтээхпит. Бу үгэстэри тилиннэрии бастакы сорукпут, иккис сорукпут буоллаҕына дух, тело, разум диэнти ол били туох диэн холобур сүр, эт-сиин уонна сырдык ыраһана ситимнэниэхтээхтэр. Уонна буолана киһи бэйэтин бэйэтэ хайыннарар, хайыннарар өйүн-санаата оҕолорго иитиэхтээхпит. Сөп. Уонна дьэ бу бу Буотама диэн үрэх, бу Буотама диэн үрэх бу киирдэ, бу түстэ Өлүөнэ өрүскэ наһаа үчүгэй. Манна биһиги буоллаҕына айылҕата наһаа үчүгэй. Уонна былыр буоллаҕына тэһэбэскэ былаасаҕына ол бу үүнээйини бөҕөнү үүннэрэллэр эбит, оҕуруот аһылыгын игин уонна миллионер колхоз игин буолбуттар. Микроклимата наһаа үчүгэй. Ол иһин буолла биһи манна бу туох ким Аркадий Анатольевич туохха бар Михаил Ильичтин көрсүбүт этэ. Михаил Ильичке манна Хаҥаластар даача туппуттар этэ кыра кыра баҕайы дьиэ кэлэн сынньанарыгар эҥин. Ону буоллаҕына ол Михаил Ильич таһыгар буоллаҕына туох Аркадий Анатольевич туристскай база тутуохпут эҥин диэбит ону Михаил Ильич эппит о оҕолорго анаан тутуҥ диэбит. Ону буолан мин министрдиир тахпына Михаил Ильич этэр этэ город солнца тут диир этэ проект диир этэ. Оны мен ухаҕына өйдөөбөт эбиппин. Тугуй ол город солнца диэн. Ота компанелла ин туһунан билэбин. Ол кама ол город солнца хайдах булуохтааҕый, туохха кыаллаах оруктаах булуохтааҕый өйдөбөппүн эбит. Онтон бу сааһаран бараммыт министерствоҕа, правительствоҕа үлэлээн иҥиннээн баран өйдөөммүн бу билигин манна ол кини эппитэ холобур мин санаабар бу туох город солнца булуон сөп эбит. Күн. Диэн. Оксана эбит. Бу наһаа үчүгэй дойду буотама төрдө. Ону дьэ бу манна бу туох бу оҕолор түһэр сирдээх булуохтаахтар, аһыыр сирдээх булуохтаахтар, үөрэнэр сирдээх булуохтаахтар, физическэй культурнай спорт эйгэтигэр ити эти-сиини дьарыктыырга уонна ол бараас ыһыахтарын тэрийэргэ мероприятие тэрийэргэ площадка баар буолуохтаах уонна баанньык уонна өтүүлүүр сириҥ бу барыта бу барыта былааннаммыт маннык. Бу буола манна бу редкий олор бу туох кыһыл кинигэ киирбит үүнээйилэр сирдэрэ баар буолуохтаах. Оҕолорго хайаан да үөрэтиэхтээхпит, айылҕатын харыстыыр диэхтааххыт. Чэ почти экологическай үөрэх курдук балаһыанньа үөскүүр. Уонна бу дьиэлэрэ маннык, бу барыта современный буолуохтаах, иккилии оҕо олорор, үстүү оҕо олорор, бу маннык дьиэлэр буолуохтаахтар, бу устроенный, бу булан эмблемэбит, бу булан билэ туох, бу туризм киэнэ көлүөһэ, ону буллаана, бу булана сээркэн сэһэн холобур. Дьиэтэ ол музей, офис курдук, уонна иһэ музей буолуохтаах. Бу былааны дьэ культурнай бу маны туох баар интерактивнай ол бу доскаларын иннэр барыта баар буолуохтаахтар. Уонна бэйэбит эрэ туспутунан буолбатах, холобур бу аан дойду хоту дойдуга ханнык омуктар олороллоруй, соҕуруу дойдуга кимнээх олороллоруй, арҕаа дойду кимнээх олороллоруй, туох культуралаахтарый барыта манна интерактивнай көстүөхтээх. Ону бу буола бу бу кыһыммыт, бу сахалар уонна бу дьоннор тугунан дьарыктаналлара холобур туох баара барыта технологиялара гиннэрэ былыргы барыта баар буолуохтаах уонна бу саха балаҕана хайаан да баар буолуохтаах тоҕо диэххэ бу бу балаҕан баар буолан холобур хоту дойдуну биһи баһылаатахпыт дии акылар Ону бу балаҕаныҥ тоҕо илин диэки ааннааҕый диэн тоҕо диэххэ ааныҥ чэҥирбэт, тоҕо муостата уһуоҕуй диэтэххэ балаҕан анныгар биэһэнчэ сантиметр бастаан киик угаллар эбит. Ол аата буолар ирбэт тоҥ били дьайыыта тымныыта кэлбэтин диэннэр. Инньэ гынан оҕолор үүнэ сылдьаллар син биир. Уонна буоллаҕына үөһэ өттүгэр туойу кытта буору буккуйаннар муостата кирпииччэ курдук буолар эбит. Оччоҕо буоллаҕына били оһоҕуҥ буола кэдэрги көмүлүөгүҥ. Ити билигин онно маны туталларын курдук буолбатах. Ол кэдэрги көмүлүөгүҥ буоллаҕына аны тугуҥ оттор сириҥ 90 сантиметр үрдүктээх уонна кэтит бу аны буолан туга хардаҕаһыҥ 70 сантиметр буолар, онтуҥа ол сылааһыҥ барыта били шатер курдук буолла дии. Инньэ гынан сылааһыҥ барытын, онньу гынан хотону кытта бииргэ туран сыттаммат эбит балаҕан. Барытын туохха оһоххо анньан иһэр. Инньэ гынан бу хотуттан тыалга хотунун хотонун көмүскүүр, арҕааттан тыалга бу отторун көмүскүүллэр. Бу күннээх, бу ампаар, оннук дьэ барыта. Маны тахсан бараҥын далгар сүөһүлэрин хайдах дьалларын тиийэн тиийбэххэ даҕаны көрдүм даҕаныттан өйдүүр буоллаҕыҥ. Онон туох да өйдөөх мин өбүгэлэрбиттэн бу өйдөрүттэн санааларыттан итэҕэллэриттэн уонна бу туохтарыттан балаҕаннарын туттубуттарыттан сылларын хас биирдии күнүнэн арааран туруорбуттарыттан һөҕөбүн уонна махтайабын эрэ. Итинник. Чэ, Виктор Петрович биһиги бүгүн дьоммутугар-сэргэбитигэр, доҕотторбутугар, иитэр-үөрэтэр эйгэбитигэр бу Өлүөнэ очуостара тэрилтэ иилиир-саҕалыыр идеятын сүгэр Сээркээн Сэһэн научнай-образовательнай киин туһунан билиһиннэрдибит. Биэриибит балтараа чаас устата барда, син балачча уһун, онон онтон көрөн баран биэриини кулгаах таһынан, харах таһынан ылан аһардан кэбиспэккэ, тустаах дьоннор иилэ хаба тардан ылан Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн бары биир санаанан ылынаммыт, өйөөммүт, киллэттэрэргэ көмөлөһөммүт баар буолуохтаах эбит диэммин мин бу көрдүм. Балтараа чаас иһигэр. Уонна онтон бу биэриини устарбытыгар биһиэхэ көмө буолбут Улуус медиа Тэрилтэҕэ генеральнай директор Нюргуяна Михайловна Стручковаҕа махтанабыт. Мээнэ студияны уларсан устар диэн эмиэ билиҥҥи кэмҥэ уустук. Онон онтон этэҥҥэ буолуоҕуҥ, сырдык ыра санаалаах буолуоҕуҥ, инникибитигэр эрэллээх буолуоҕун диэн тураммыт аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри диибит. Махтал, Татьяна Ильинична. Ыҥыран хана биһи ханаабытын билсибиккэр уонна оттон оскуолаларга үлэҕэр ситиһиини баҕарабыт. Махтанабын.